Xaiv koj yuam kev thiaj li tu siab ua luaj li no. Yog ib txoj neej neeg uas txaus tu lub siab kawg nkaus li. Txoj neej neeg ntawm no nws kuj yog tau los rau ntawm kuv ib tug phooj ywg uas koj nyob rau sab Amelikas. Koj kuj hais tias koj muaj ib txoj me neej neeg uas yav tag dhau los nws yog ib txoj kev tu siab rau koj. Yog li hnub no koj thiaj li tau kom kuv muab coj los mus tham tso rau saum huab saum cua rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob tus yau, tus nyob deb nyob ze, los peb sib coj mloog laug lub caij lub nyoog, lub hnub lub hmo kom tsis txhob ntev ntev rau peb. Yog li kuv yuav muab coj los mus tham thaum lub sij hawm thaum pib mus kom txog rau lub sij hawm thaum xaus, seb lub ntsia lus uas hais tau hais tias xaiv koj yuam kev thiaj tu siab ua luaj, seb nws yog hais mus li cas tiag ua cas yuav tu siab ua luaj li. Yog li ntawd txuas ntxiv no mus peb sib coj los nrog kuv mloog, thiab nej sawv daws ua lub siab ntuj ntev nrog kuv mloog mus kom kawg, nej txhua leej txhua tus thiaj li yuav paub hais tias nws yog ib txoj neej neeg uas tu siab npaum li cas. Nyob rau lub sij hawm thaum 2017 no, nws muaj ib khub hluas nkauj los nrog. Tus hluas nkauj ces hu ua Paj Huab no, nws nyob rau sab Amelikas. Nyob li ntawm tus hluas nraug no ces nws lub npe hu ua Xyooj no, nws nyob rau sab tim Nplog no. Lub sij hawm thaum ntawd ces Xyooj kuj tau mus kawm ntawv. Thaum ntawd mas peb lub neej muab hais kiag hais tias peb lub neej no peb yeej tseem txom txom nyem kawg nkaus li na. Ces thaum no kuv twb kawm ntawv tag high school, ces kuv tuaj mus kawm ntawv nyob rau qib siab, nyob rau hauv Vias Cas. Thaum no kuv tuaj mus txog, kuv tuaj mus nrog kuv cov phooj ywg nyob, ces kuv cov phooj ywg peb xauj tsev peb yeej nyob ua ke, ua noj ua haus nyob ua ke hauv ib lub hoob, nqi dej nqi fais, nqi peb them tsev nyob peb yeej sib pab them. Tab sis nyob li ntawm kuv no ces kuv yeej yog tus uas ib nyuag txom nyem dua ntawm kuv cov phooj ywg. Kuv cov phooj ywg no mas lawv yeej muaj dua kuv lawm, lawv lub neej lawv niam lawv txiv yeej muab hais tias yeej noj qab hnav zoo thiab yeej lub neej yeej zoo dua yus lawm ntau heev. Yog li ntawd, peb cov phooj ywg kwv tij txiv tub tuaj mus nyob ua ke kawm ntawv ib lub xyoo ntawd. Nyob rau thaum lub sij hawm uas peb yuav xeem ntawv ntawd ces tej zaum kuj yog hais tias txoj hmoo los yog tej zaum lub ntuj los yog tias Vajtswv nws pom tau hais tias yus yog neeg txom nyem los yog yus txom nyem xwb yus yeej muaj ib lub siab zoo thiab. Thaum no kuv cia li muaj hmoo mus ntsib tau kuv tus hluas nkauj Paj Huab. Wb sib ntsib hauv Facebook. Thaum no ces kuv pom nws tso duab los rau hauv Facebook, ces o, nws zoo nkauj kawg nkaus li. Nws tseem sau tau ib qho ntawv tso rau saum nws daim duab hais tias nws tsis tau nrog luag muaj tus hlub, nws xav muaj tus hlub thiab. Yog li ntawd kuv pom li ntawd, kuv thiaj li sau ntawv mus thab thaiv rau nws hais tias kuv los xav muaj ib tug hluas nkauj thiab. Yog hais tias koj tsis xyeej thiab no, koj puas kam qhib lub siab txais kuv los mus yog koj ib tug phooj ywg? Thaum kuv sau ntawv li no tso rau hauv ces kuv txawm mus kawm ntawv lawm. Ib chim kuv kawm ntawv, kuv rov qab los txog tsev, kuv rov qab los qhib kuv tus Facebook saib. Thaum no ua cas nws kuj teb ntawv rov qab los rau kuv hais tias, nej zoo zoo nraug li, tsis txhob dag dag. Nej twb muaj hluas nkauj zoo zoo lawm os, txhob dag tsam peb muaj siab ces thaum no peb yuav los zov rawv nej, yuav ua rau nej ntshai peb lawm. Thaum no kuv hnov dheev tus hluas nkauj ntawd teb kiag kuv li ntawd xwb, ua rau kuv kub lub siab heev heev. Kuv thiaj li txiav txim siab rov qab sau kiag ib qho mus ntxiv hais tias, kuv yeej tsis tau muaj hluas nkauj tiag tiag li na. Yog hais tias koj tsis nyiam kuv los tseg, yog koj ho nyiam kuv thiab no no ces cia qhib koj lub sij hawm, muab koj lub siab ua siab ntev rub koj lub sij hawm los mus nrog kuv tham thiab seb wb ho tham lus puas sib haum, seb kuv puas yuav yog tus koj nyiam, es wb ho puas tau ua nkauj ua nraug, ua ib khub me hluas nkauj hluas nraug kom sib sib hlub. Rau qhov hais tias tsis yog koj los yog kuv, kuv tej phooj tej ywg muaj hluas nkauj luag muaj khub, luag mus txog qhov twg mas zoo li luag nim muaj txoj kev kaj siab mus nyob luag ntxhi ntxhi xwb, ua rau kuv pom lawm, kuv kuj xav muaj ib tug hlub los nyob ntawm ib sab thiab. Yog li kuv pom koj sau ntawv li no, kuv thiaj li sau ntawv los thab thaiv koj xwb os tus muam Paj Huab. Thaum no ces wb ob leeg sau ntawv ntau thiab ntau lawm, ua zoo li qeeb dhau lawm thiab. Hu kiag mus sib tham, kuv hu kiag thawj thawj zaug mus rau nws, nws txais nkaus tau xwb. Nws hais lub suab luag ntxhi, Hello, nyob zoo os. Ntawm no koj yog leej twg ne, koj hu tuaj rau kuv? Es wb nyuam qhuav sib paub li ntawd xwb, koj twb hu rau kuv lawm ntag. Thaum no kuv hnov dheev nws lub suab xwb, haj yam ua rau kuv lub siab dai ncuv mus rau nws. Kuv yeej xav twj ywm lawm hais tias, o, zaum no kuv hnov kiag tus hluas nkauj Paj Huab no lub suab lawm tiag tiag li los sav, ua cas nws yuav zoo nkauj thiab nws yuav hais tau lus lub suab luag ntxhi xwb, ua cas yuav ntxim nyiam ua luaj li lauj? Kheev lam muaj hmoo mas kuv yuav hlub nws xwb os. Thaum no kuv xav kiag li no, ces kuv tsis nco qab teb nws li lawm. Ces nws hais rau kuv hais tias, ua li cas koj tsis teb kuv li? Koj tsis hnov kuv hais lus los? Thaum no kuv mam rov qab faj ras kiag rov qab los. Kuv mam li rov qab teb kiag rau nws hais tias, o, thov txim os, kuv hnov koj kawg os, tab sis twb yog zoo li ua rau kuv lub siab dhia ceev ceev, es kuv thiaj li tsis tau paub yuav teb li cas rau koj xwb. Kuv yeej muaj ib lub siab nyiam koj, kuv thiaj li hu rau koj los mas. Thaum no ces kuv hais kiag li no tag nrho rau tus hluas nkauj Paj Huab no ntag na. Ces thaum no kuv tus hluas nkauj Paj Huab teb kiag rau kuv hais tias, yog koj muaj siab tiag npaum li uas koj hais ntawm koj rau kuv no, lwm zaus koj rov qab hu tuaj dua. Lub sij hawm no kuv tseem tab tom mus hauj lwm los txog tsev, kuv tseem sab sab kawg li, thiab nws twb lig lig tim no lawm es kuv yuav tau pw lawm na. Yog koj xav hais tias koj tsis dag kuv no ces tag kis na, thaum npaum li no moo na, es koj hu rau kuv na. Thaum no wb ob leeg sib teem sij hawm tsuag tsuag tag nrho li ntawd xwb ces hmo ntawd xwb kuv yeej muaj siab kawg nkaus. Kuv lam muab kuv cov ntawv coj los mus nthuav saib, tab sis kuv lub siab yeej xav ntsoov txog nws xwb, vim hais tias nws hais tau lus zoo thiab luag ntxhi xwb. Thiab tsis tas li ntawd los kuv pom nws daim duab ib vuag dhau mus, nws yog ib tug ntxhais zoo nkauj ntxim nyiam heev. Kuv thiaj xav hais tias nws lub suab twb zoo tag npaum li no lawm, yog kuv tseem tau kiag nws thiab no ntshe nws haj yam yuav zoo tshaj qhov no thiab. Yog li ntawd, hmo ntawd ces kuv xav nws ib hmos nkaus, xav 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 pw tsis tsaug zog li, tsim ntuj dheev los mus xav txog nws xwb. Kaj ntug kiag txog kiag tus xuab moos uas nws thiab kuv sib teem kiag xwb, kuv hu kiag xov tooj rov qab mus rau nws. Kuv mloog ntsoov hnov nrov kiag tim ntawm nws lub peb zaug, zaum thib plaub nws txais nkaus tau. Hello, nyob zoo os, no rau kuv thiab. Ua cas yuav hais zoo npaum nkaus li, thawj thawj los uas kuv tau hnov thawj zaug ntawd nti thiab ntag. Kuv rov qab hnov dheev nws lub suab ces kuv lub siab dhia pig poog ua rau kuv tsis paub yuav hais los twg ua ntej. Kuv cia li hais rau nws hais tias koj puas khoom uas yog tias koj khoom thiab no, koj xyeej sij hawm ces kuv xav nrog koj tham, vim hais tias kuv lub siab pheej ua nyuj nyem zoo li nws yuav caum koj mus lawm. Es kuv thov nrog koj tham thiab koj puas muaj lub sij hawm nrog kuv tham thiab os? Thaum no ces kuv tus nkauj Paj Huab teb kiag rau kuv hais tias muaj kawg los mas, seb koj puas tham xwb, tham ces tham xwb tiag. Kuv los yeej xav nrog nej cov tub hluas zoo zoo nraug tim koj tham thiab os. Tab sis tham no mas tsis paub tias ntawm koj zoo li cas nawb, tab sis ntawm peb no mas kuv xav nrhiav tus neeg uas nws txhob dag thiab nws txhob muaj hluas nkauj, es nws txhob los dag kuv nawb. Vim rau qhov hais tias kuv pom lawv txhua leej txhua tus, muaj tej tug no ces kuj tau ib txoj kev hlub zoo ncaj ncees thiab. Ho nyob li ntawm kuv ib co phooj ywg no ces kuj tau ib txoj kev hlub uas tsis ncaj ncees pes tsawg. Thaum no kuv teb rau nws hais tias kuv yeej yuav tsis dag koj li na, kuv yeej nyiam koj, kuv thiaj li los nrog koj tham, kuv yeej tsis dag koj li mas. Kuv hais li no rau nws ces ua rau nws los zoo li kuj muaj siab rau kuv lawm thiab. Nyob rau lub hli ntawd wb sib tham li no tas li, kuv xeem ntawv tag nrho tsev xwb. Kuv npaj khaub ncaws cia tag nrho, ces kuv thiaj li los tsev los saib niam thiab txiv rau pem zos lawm. Kuv los txog, ua cas lawv pheej hnov kuv tham xov tooj tas mus li xwb no ces kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li hais rau kuv hais tias me tub, mus kawm ntawv es tham xov tooj heev tag npaum li koj, koj puas yuav kawm ntawv tiav? Thiab koj mus, ntshe koj tsis yog mus kawm ntawv, koj mus nrog tej niag hluas nkauj tham xwb pob. Thaum no ces kuv mam li teb rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias, niam thiab txiv, kuv yeej mus kawm ntawv los mas, tab sis kuv mus ntsib tau ib tug hluas nkauj uas nws nyob rau sab teb chaws Amelikas. Tus hluas nkauj no nws zoo nkauj thiab nws txawj xav, nws hais lus zoo kawg nkaus li os. Kuv thiaj li nrog nws tham thiab seb puas muaj ib hnub twg es kuv tau mus yog nws ib tug txiv, mus nyob rau sab teb chaws Amelikas, kuv thiaj li tau kuv tus npau suav rau kuv. Thaum no ces kuv hais li ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv lawv ua nrog kuv zoo siab. Muaj qee lub sij hawm ces kuv tus hluas nkauj Paj Huab kuj xav nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv tham, vim nws xav paub hais tias ntawm kuv no nws yog ib tug hluas nraug los yog ib tug neeg muaj poj niam lawm. Nws thiaj li tau nrog kuv niam lawv tham, yeej tham tham li ntawd ces nws yeej swm swm peb sawv daws na. Swm peb sawv daws ces thaum no kuv tus hluas nkauj Paj Huab no nws cia li hlub hlub kuv lawm. Nws pom kuv txom nyem los nws cia li mus yuav khaub ncaws rau kuv hnav, tsis muaj nyiaj siv los nws kuj cev nyiaj rau kuv siv tib yam nkaus li thiab. Kuv ntshaw dab tsi los nws yuav rau kuv, kuv nyiam ib lub tsheb los nws kuj yuav tau rau kuv. Kuv xav noj yam no los nws kuj muab nyiaj rau kuv mus yuav coj los noj. Kuv kev kawm ntawv txij kiag li hnub kuv ntsib nws los ces kuv yeej tsis txom nyem li lawm. Thaum no ces kuv cov phooj ywg lawv kuj nrog kuv zoo siab, muaj tej tug nws kuj ntshaw kuv. Lawv kuj hais rau kuv hais tias kom kuv ho hais kuv tus hluas nkauj thiab, es kom nws ho pab nrhiav nws ib tug phooj ywg, tham kuv ib co phooj ywg thiab es kom lawv ho zoo li kuv thiab. Lawv mas ib tug hais dhau ib tug li na. Ces kuv yeej zoo siab kawg nkaus, muaj tej tug ces kuv kuj pab pab rau kuj muaj hluas nkauj li kuv thiab. Ho nyob li ntawd tej tug no ces kuv kuj pab tsis tau li thiab. Yog li ntawm kuv kiag no ces thaum no kuv muaj txhua yam, tsheb los muaj, nyiaj los muaj siv, khaub ncaws tshiab los muaj hnav, ho kev noj qab nyob zoo nrog tej phooj tej ywg los tsis nco txhawj tsis nco ntshai, muaj lub suab nyob luag ntxhi, yuav ua dab tsi los muaj dej siab hlo ua, vim hais tias kuv tus hluas nkauj no nws hlub hlub kuv kawg nkaus li, tsis pub kuv txom nyem, tsis pub kuv ntshaw dab tsi li lawm. Kuv ces zoo siab tag nrho, kuv lub neej tsis nco txhawj. Thaum no ces wb kuj tham los mus rau txoj kev uas yuav los mus sib yuav. Xyoo ntawd kuv kuj teem nws zoo zoo hais tias txog tsiab peb caug ntawd ces nws los wb yuav sib yuav. Kuv niam thiab kuv txiv lawv los yeej hais ib yam nkaus li kuv hais thiab. Yog nws nyiam kuv npaum li nws hais thiab, lawv yeej kam muab kuv rau nws thiab. Hais txog ntawm qhov uas yuav sib yuav yuav pab ntawd, niam thiab txiv los mam li ho pab thiab seb ho yuav mus tau li cas. Thaum no kuv tus hluas nkauj yeej zoo siab kawg nkaus na, nws yeej hnov tag nrho peb cov lus txhawb nqa dej siab los ntawm kuv tsev neeg. Tus twg los yeej pom zoo hais zoo zoo rau wb xwb. Wb ob leeg muaj txoj kev cia siab tshaj plaws li. Thaum no kuv tus hluas nkauj no hlub kuv dhau lawm. Kuv mus txog qhov twg los zoo li kuv cia li zoo nraug tag. Cia li ua rau hluas nkauj nyiam kuv, xav nrog kuv tham, xav nrog kuv caij kuv lub tsheb ua ke, xav nrog kuv noj mov ua ke. Lawv pom kuv lawv kuj hais lus nrog kuv tham. Lub sij hawm thaum kuv muaj nyiaj ntawd ces kuv los yeej kawm ntawv tau zoo thiab, thaum kuv los yeej muaj nyiaj hnav zoo ces cia li zoo nraug tuaj lawm. Thaum no tsis nco faj nrog nrog tej niag phooj ywg hluas nkauj tham los thiab los, los dhau mus rau los dhau mus, cia li tsis nco qab faj. Thaum no ces puas siab puas ntsws tag, cia li mus tham tus hluas nkauj Hmoob Nplog. Tus hluas nkauj no los nws yeej ntxias txhua tsav txhua yam tag nrho rau kuv lub tswv yim uas kuv ntshaw kuv tus hluas nkauj tid Meskas npaum li cas ces nws ntxias kuv npaum li ntawd thiab. Tej zaum kuj yog ib qho kuj yog tim kuv lawm thiab. Kuv cia li mus mloog kuv tus hluas nkauj Hmoob Nplog ntawd hais. Ces thaum no peb mus kawm ntawv ua ke, ces kuv tus hluas nkauj Hmoob Nplog no nws cia li los nrog kuv nyob lawm lauj. Cia li los nyob nrog kuv hoob, nrog kuv tham, nrog kuv nyob. Kuv cov phooj ywg peb mam li mus xoj hoob ces lawv mus nyob lawv lawm. Ho nyob li ntawm kuv no ces kuv tus hluas nkauj no cia li los nrog kuv nyob. Tus hluas nkauj no lub npe hu ua Dawb no. Nws kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus thiab txawj xav kawg li thiab, thiaj li ua rau kuv yuam kev tag, yuam kev rhuav, muab kuv lub neej kuv txoj kev cia siab ua puas tag. Thaum no tus hluas nkauj paj huab tid los yeej hlub hlub kuv ces nyiaj tsis pub kuv tu ncua. Tus tim no los kuv tsis nco qab faj ces kuv yeej cev tas li rau tsis pub nws tu ncua tib yam nkaus thiab. Ces wb nyob ua ke li ntawd los mus tau ib lub xyoos kiag ces thaum no kuv tus hluas nkauj tid los nws yeej npaj yuav los, tus tim no los muaj me nyuam lawm thiab. Nyuaj kuv siab kawg nkaus li. Thaum no ces tsis paub yuav ua li cas, yuav qhia tus tid los muab tham zoo thiab cog lus zoo dhau lawm. Yuav tsis qhia yuav cia nws los, tsam nws los pom kiag nws muaj tus tim no, nws tu tu siab nws ho yuav los quaj hauv yus lub xub ntiag. Ntshe haj yam yuav ua rau yus hlub nws, ntshe yus tsis paub yuav hais li cas. Yog li ntawd thiaj li txiav txim siab tsis txhob qhia nws paub, es ua ib siab yuav tus tim Nplog no. Thaum uas kuv yuav kiag kuv tus hluas nkauj uas Dawb nyob rau sab tim Nplog uas ntawm qhov kuv nyob no lawm, kuv coj kiag nws los txog tsev, nws los nrog niam thiab txiv nyob hauv tsev. Thaum no ces kuv tus hluas nkauj Paj Huab uas yog tus nyob rau sab Amelikas no, nws hu kiag xov tooj nrov les los rau kuv, ces kuv txawm tham kiag. Ces kuv tsis nco qab faj ces kuv tus poj niam nws cia li los hnov kiag ces nws hais kiag ib lo lus ces kuv tus hluas nkauj Paj Huab no hnov dheev lub suab poj niam, ces nws noog kuv los noog noog kuv kawg nkaus, zoo li nws tu tu lub siab lawm thiab. Ces kuv thiaj li ua ib siab lees hais tias kuv yuav poj niam lawm, es kuv thov txim ntau ntau koj lub sij hawm, koj tej nyiaj txiag, koj txoj kev zoo, koj txoj kev hlub. Kuv yuav nco ntsoov tsis muaj hnub ploj, txawm kuv yuav poj niam lawm los kuv yuav muab nws khaws zoo rau hauv nruab siab. Tsis pub kom nws ploj, tsis pub kom nws poob ntawm kuv mus li, es kuv thov txim, kuv ua tsis tau li kuv tej lus hais rau koj. Ntshe koj twb tu tu siab rau kuv lawm, es kuv thov txim ntau ntau os mog. Wb yeej sib hlub kawg, tab sis ntshe txoj hmoo daim ntawv tsis yog txij nkawm. Hlub hlub los thiaj li hlub los rau luag lwm leej lwm tus lawm xwb es thiaj li tsis sib tau. Koj yog ib tug neeg muaj hmoo, koj yog ib tug neeg zoo. Kuv vam hais tias koj mus tom ntej, koj yuav mus ntsib tau tus neeg zoo thiab tsim txiaj hlub koj tshaj kuv. Tus neeg zoo li kuv no ces koj tsis txhob nco, koj tsis txhob khuv xim lawm mog. Thaum kuv hais kiag li no ces kuv tus hluas nkauj Paj Huab, kuv tsis hnov nws hais tau lus li lawm. Kuv hnov nws quaj thiab nws lub suab ncia tu siab kawg nkaus. Kuv tsuas hnov nws hais tib lo rau kuv hais tias, ua li kuv xav nrog koj niam thiab koj txiv tham. Thaum no kuv thiaj li muab kiag kuv lub xov tooj cev kiag mus rau kuv niam. Kuv tus hluas nkauj no thiaj li tau nrog kiag kuv niam tham. Tham tsis muaj pes tsawg lo xwb peb sawv daws thov txim nws tag nrho. Nws yeej tu tu lub siab kawg nkaus, nws tsuas lam teb lo lus hais tias tsis ua cas xwb, ntshe yog txoj hmoo lawm. Tab sis nws quaj kawg nkaus li. Kuv tsis paub ua li cas rau kuv tus hluas nkauj. Kuv ntsia kiag ntawm ib sab, los yog kuv tus poj niam lub ntsej muag ntshaus ntsho. Kuv mloog kiag rau hauv lub xov tooj los kuv tus me hluas nkauj quaj tu siab nrho thiab. Ntawm kuv ces tswv yim twb tag, xyov yog kuv ua yuam kev los xyov kuv ua yog li lawm, kuv xav kuv tus kheej. Xav xav npaum li cas los thiaj li txiav txim siab hais tias twb yuav lawm ces ua ib siab hlub hlub tus yus yuav hnub no. Yog li kuv thiaj li ua ib siab los hlub nws. Nyob ntawm xyoo ntawd ces kuv tsis pub nws mus kawm ntawv lawm, ho kuv los twb kawm tag los lawm thiab. Ces thaum no wb los nyob ib lub xyoos ntawd, ces wb muaj ib tug me nyuam. Kuv tus tub ces twb txawj nkag twb txawj mus kev ib ruam ib ruam lawm. Thaum no kuv ho tau raug mus qhia ntawv nyob rau lwm lub zos uas deb tsawv tsawv. Yog los no los kuj los txog thiab, ho yog tsis los no los kuj ua tias cia pw tod es vas xaum vas thiv mam li rov qab los. Hais txog rau ntawm txoj kev mus los no ces kuj tsis deb tsis ze thiab. Tab sis mas mus mus los los li ntawd no ces ua rau kuv sab sab thiab. Yog li ntawd, kuv thiaj li mus qhia ntawv rau tom Hmoob lub zos tod, ces kuv mus nyob vas cas txog vas xuv, vas xaum vas thiv ces kuv mam li rov qab los mus tsev, los mus nrog poj niam me nyuam ua liaj ua teb. Kuv ces yeej mus li ntawd tas mus li xwb, ces nyob rau lub xyoo thib ob ntawd, thaum no kuv poj niam wb tus tub los kuj loj lawm thiab, ces kuj xav hais tias, o, tus no twb txawj mus kev lawm ces cia rov qab kom muaj me nyuam tso. Thaum no ces yeej npaj siab tias yuav rov cia poj niam yug dua ib tug los ntxiv yom. Thaum no kuv yeej los li no vas xaum vas thiv na, ces kuv kuj tsis paub thiab. Lub sij hawm kuv mus lawm no ces kuv kuj tsis paub txog tom qab li. Tab sis nyob nyob ua cas mus los thiab ntsia kuv poj niam kuj txawv txawv kawg nkaus li lawm. Kuv kuj noog kuv niam lawv sawv daws los lawv kuj tias nyab yeej nrog peb nyob hauv tsev. Ua li peb kuj tsis tau pom nyab yuav mus ib qho qhov twg thiab. Tab sis ua cas koj tub koj kuj hais tau tias nyab muaj qhov txawv. Yog li txawm koj mus lawm los koj ua siab loj thiab nawb me tub na, peb nyob peb mam li nrog ntsia rau koj thiab mog. Thaum no kuv yuav xeem ntawv rau kuv cov nav hias, ces kuv phaj nyaj nyas muab lub sij hawm kom ntau me ntsis mus pub rau kuv cov nav hias rau kuv yuav ua kom lawv xeem tau kom tag, kom txhua leej txhua tus kom tau nce mus rau hoob siab. Ces muaj tej vas thiv kuv kuj tsis los tsev lawm. Thaum no ces vas thiv ntawd kuv tsis los, ces kuv niam lawv kuj hu xov tooj tuaj rau kuv. Kuv xav hais tias tej zaum lawv hu tos kuv los mus nrog lawv noj hmo. Lub sij hawm 9 moos tsaus ntuj hmo vas xuv ntawd, Kuv teb kiag xwb, kuv niam hais tias, Koj puas los tsev me tub? Kuv txawm hais rau kuv niam tias, Ob niam na, kuv tsis muaj sij hawm los thiab ces ntshe yuav yog rau lwm lub vas thiv es kuv mam li los na. Nej muaj dab tsi no ces nej maj mam ua mus, es nej txhob tos kuv lawm. Twb lig lig lawm es nej tsis tau pw los? Kuv noog li no rov qab rau kuv niam, ces kuv niam thiaj hais tias, Peb muaj me ntsis hauj lwm xav txib koj, ua li koj ua tub kuj tsis deb thiab, ces koj los tom tsev no es koj txi peb yuav nrog koj sib sab laj, peb yuav xav kom koj muab tswv yim los pab rau peb. Thaum no kuv niam kuj hais zoo zoo xwb, ces kuv thiaj li noj hmo kiag tag nrho tsaus ntuj ntawd 10 moos lawm. Kuv thiaj li mam maub kiag los txog ntua tsev. Thaum kuv los txog ntua nraum zoov xwb, cas hauv peb tsev nrov nqaj to, neeg tham li li loos loos coob li coob nyob rau hauv. Kuv thiaj li nkag loo los hauv tsev. Thaum no ces kuv ntsia kiag mus rau ntawm tag, pom kiag kuv poj niam thiab ib tug hluas khi ib leeg txog hlua nyob rau ntawd. Kuv ntsia kiag mus rau pem yog kuv cov kwv tij zaum txhij vog, kuv ntsia thoob plaws hauv tsev yog kuv cov neeg tuaj nyob txhij nyob txhua, tej muam tej kwv yau, txiv hlob txiv ntxawm luag tuaj nyob txhua. Kuv thiaj li noog kiag tias, Ua li cas, muaj teeb meem dab tsi? Ua li cas nej ho nyob coob tag mus no thiab, nyab thiab tus hluas ntawd ho yog leej twg? Ua li cas nkawd thiaj li nyob rau ntawd nej ho muab nkawd khi li ntawd? Thaum no ces kuv twb tsis tau txo kuv lub hnab, tus txiv hlob hais kiag rau kuv tias, Me tub na, hais rau koj ua ntej ua tub hais tias, tos peb tsis qhia rau koj los peb ntshai tsam koj los koj chim chim koj tsav tsheb koj lam ntog tsheb li cas, peb thiaj ua tib zoo hais rau koj. Tab sis koj los txog lawm ces yuav qhia rau koj hais tias qhov peb muab nyab nkawd khi li no tsis yog, peb txhob txwm khi na. Yog koj tus nyab no deev hluas nraug ua tej yam saib tsis taus koj los yog saib tsis taus peb cov ua niam ua txiv lawm, peb thiaj li tau muab nws khi ntes los rau ntawm no. Ua li koj ua tub twb los txog lawm seb koj yuav hais li cas. Thaum txiv hlob lo lus poob nthav li ntawd xwb ces mob kuv lub siab kawg nkaus li. Kuv hnov kuv lub zog thiab zoo li kuv txoj sia tu nrho, tsis muaj txhua ib lub zog, hais tsis tau lo twg, kua muag quaj los kua muag tsis los. Kuv tau chim ceev heev, kuv tau tsawv kiag ib tug qws nkag loo rov qab los hauv tsev no yuav luag ntaus. Tab sis lawv muab kuv kem kiag kom kuv tsis txhob ntaus, muaj dab tsi mam li tham mam li hais. Thaum no ces peb hais hmo ntawd ib hmos tsis tag ces thiaj li muab mus rau hauv nom rau tswv, rau hauv peb cov coj hauv zos no coj los mus nrog peb kho. Thaum no muab tus hluas no nplua coj los mus kho kuv ntsej muag tag. Ces kuv yeej hais tias kuv tsis yuav kuv tus poj niam lawm, tab sis kuv ntsia kuv ob tug me nyuam los cas kuv yuav hlub luaj li. Poj niam los quaj los thov txim kiag kuv thiab. Thaum no ces kuv yeej nyuaj nyuaj siab kawg nkaus, ces kuv teb tsis tau li cas. Nyob rau lub as thiv ntawd ces kuv tsis paub ua cas lub sij hawm tom kuv lub tsev kawm ntawv kuv yuav mus qhia kuv cov nas hias los maj kawg nkaus, yog li kuv thiaj li tau nrog lawv sib tham muab caub me ntsis. Kuv thiaj li tau khiav rov qab mus rau tom kuv lub tsev kawm ntawv mus qhia ntawv tod. Yog li ntawd thaum kuv rov qab tuaj mus txog ntua rau tom kuv lub tsev qhia ntawv rau kuv cov nas hias, kuv thiaj li nyuaj siab thiab rov qab tu siab kawg nkaus tsis paub yuav ua li cas li. Kuv thiaj li tau rov qab los mus sawv tsab ntawv los mus thov txim rau kuv tus hluas nkauj Paj Huab uas yog tus uas kuv hlub tshaj plaws. Tab sis kuv ua yuam kev rau nws, kuv tsis tau nws, kuv hlub nws heev. Kuv thiaj li tau rov qab hu mus rau nws, nws thiaj li tau txais kuv xaim xov tooj. Thaum no kuv tus hluas nkauj no los yeej tseem hlub thiab nco kuv kawg nkaus. Thawj thawj los kuv hais rau nws ces lub kua muag xwb hais tsis tau lus li. Nws thiaj li hais kiag rau kuv hais tias yog ua li cas koj twb mus ua lub neej tau ob lub xyoos lawm, lub neej twb zoo, muaj poj niam me nyuam ua neej muaj nyiaj, ua li cas hnub no koj ho rov qab los nrog kuv tham, koj ho quaj quaj, yog koj muaj kev tu siab txog dab tsi? Thaum no kuv tsis paub yuav hais li cas rau nws. Kuv thiaj li hais tias kuv lub neej mus tsis zoo li lub siab xav, yog li kuv tus poj niam wb yuav sib nrauj. Yog wb sib nrauj lawm, ntawm koj thiab kuv wb, koj puas hlub kuv lawm? Kuv thov txim yav tag dhau los kuv ua yuam kev rau koj. Thaum no kuv tus hluas nkauj Paj Huab hnov dheev li no xwb, nws ua rau nws rov qab muaj kev zoo siab. Nws hais tias kuv dag los kuv tiag, kuv hais tias kuv hais tiag tiag. Kuv yeej tsis tau dag li, kuv yeej hais tiag tiag xwb. Ntawm nws seb nws xav li cas, nws puas tseem hlub kuv li qub. Thaum no kuv tus hluas nkauj Paj Huab no kuj teb lo lus luag ntxhi hais tias tseem hlub kuv li qub. Thaum no wb thiaj li rov qab sib hu sib tham nyob rau lub as thiv ntawd, twb ua rau kuv tus hluas nkauj Paj Huab no thiab kuv lub neej twb rov qab los sib nkag siab npaum li thaum nyuam qhuav sib ntsib lawm. Thaum no ces nws yeej zoo siab kawg nkaus, ho kuv los kuv yeej rov qab muaj kev cia siab. Kuv yeej xav lawm hais tias yog kuv lub neej kuv tus poj niam sib nrauj lawm lauj no ces kuv mus kuv yeej mus hlub hlub nws lawm xwb. Thaum no nws yeej zoo siab rau kuv lo lus kuv hais rau nws ntawd tshaj plaws li. Kuv tus hluas nkauj Paj Huab ces yeej tos rawv lawm xwb thiab ntag. Thaum no kuv los yeej zoo zoo siab lawm thiab. Yog li kuv thiaj li muab kuv cov nws hias xeem ntawd tsuag tsuag tag nrho xwb, kuv thiaj li tig loo rov qab los mus tsev. Thaum no rov qab los txog ntua tsev, ces los mus tham kiag kuv cov lus tag nrho. Thaum no kwv tij lawv tsis pub nrauj, lawv hais tias lawv mam li kho kom rov zoo xwb. Thaum no ces tsis paub hais li cas li lauj yom. Lawv muab peb kho tag, ces lub neej tsis pub nrauj ces kom rov qab sib yuav. Thaum no ces kuv ua tsis tau li cas, kuv thiaj li rov qab ua ib siab yuav nws lawm. Ces ntawm kuv tus hluas nkauj Paj Huab, kuv tsis paub yuav hais li cas rau nws li lawm. Kuv rov qab hu xov tooj mus thov txim rau nws hais tias kuv thov txim ntau ntau qhov uas kuv tau hais li ntawd rau koj, tab sis kuv tus poj niam wb lub neej kuj rov qab los sib haum xeeb, kuj rov qab los nyob ua ke lawm thiab. Yog li ntawd kuv thov txim ntau ntau uas kuv dag koj ib zaug tas los dag koj ib zaug thiab na. Kuv thov txim ntau ntau tiag tiag. Yog hais tias lwm tiam muaj tiag, ces kuv mam li los ntsib koj thawj tug, mam li los xaiv koj, mam li los yuav koj na. Ho nyob li rau tiam no no ces kuv thov txim ntau ntau. Tsis yog kuv txhob txwm ua rau koj, kuv yeej hlub koj heev, tab sis txoj hmoo tsis muaj, kuv thiaj li plam kuv tus neeg zoo zoo li koj lawm. Es kuv thov txim ntau ntau nawb, koj txhob tu siab rau kuv os. Txij no mus koj txhob nco kuv lawm os mog, es koj ua ib siab mus pib koj lub neej os nawb. Thaum no ces nws quaj heev li, nws thiaj li rov qab nrog kuv niam thiab kuv txiv tham dua ib zaug ntxiv. Kuv niam thiab kuv txiv thiaj li hais rau nws hais tias, me ntxhais, wb niag tub yog ib tug niag tub loj tub laib, tub tsis tsim txiaj, tsis mloog lus. Wb twb hais kom nws ua lub siab ncaj siab zoo rau koj los tseem muaj li no thiab. Zaum tas los nws twb dag koj lawm los koj twb tu siab txaus, nws los twb tu siab txaus. Tab sis nyob rau zaum no los nws tseem rov qab los dag koj thiab mog, es thov txim ntau ntau. Cuag li nws ua saib tsis taus koj, tab sis koj txhob tu siab me ntxhais. Txij li hnub no mus muab nws tshem tawm, muab nws block hauv koj tus Facebook mus, kom hnub twg nws nyuaj siab los nws txhob hu tau koj lawm, es koj ua ib siab mus pib koj lub neej nawb mog. Ntawm wb ua niam ua txiv ces yeej yog niam yog txiv li qub, wb tseem hlub koj li qub nawb mog. Txawm hais tias koj tsis tau los yog wb tus nyab, tsis tau los khi tes hu plig rau hauv wb lub tsev los, lo lus peb sib tham hnub ntawd wb yeej tseem nco ntsoov nawb. Koj yeej yog wb tus nyab lawm os nawb. Es txij hnub no mus koj txhob tu siab. Koj ua ib siab hais tias koj los tham ncaj ib niag tub tsis zoo, es hnub no koj lub neej lub siab lub ntsws thiaj puas tag lawm los koj txhob tu siab, es mus pib koj lub neej tom ntej, mus ua lub neej kom zoo, kom muaj ib hnub twg wb niag tub loj tub laib no nws khuv xim koj xwb nawb mog. Es koj yog ib tug me ntxhais zoo es tsuas kom koj muaj hmoo nawb. Es koj mus thov kom koj mus ntsib tau tus neeg nws hlub koj thiab nws saib koj yog ib tug neeg muaj nuj nqis tsim txiaj rau nws nawb mog. Thaum no kuv niam nkawd tham tag nrho xwb, kuv tus hluas nkauj nws haj yam quaj. Thaum no ces kuv haj yam yuav hlub nws vim kuv dag nws ob zaug. Ua rau kuv tu siab thiab xav tsis txawj tag li. Thaum no nws tham tag nrho xwb nws thiaj li ua ib siab hlo muab kuv tshem tawm kiag hauv nws tus Facebook mus lawm. Yog li ntawd txij li thaum ntawd los nws thiab kuv wb thiaj li sib ntsib tsis tau lawm. Yog li kuv txoj dab neeg kuv thiaj li muab tham coj los mus xaus li no lawm xwb. Yog li ntawd kuv zoo siab thiab ua tsaug tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg uas nej tseem muab nej lub sij hawm muaj nuj nqis coj los mus nrog kuv mloog kuv txoj me kev hlub tu siab zaum no. Thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas tau txais txoj kev noj qab nyob zoo los yav tom ntej xwb mog. Peb mam li rov qab los mus sib ntsib nyob rau lwm txoj neej neeg tom ntej no. Sawv daws nyob zoo.